songsajak kaisa rajnoitik platform, chini Tipra Motha Party bwswkangni 12 tarik ADC chongmarino rwksawi miya chini ADC amchaini lukurokni future ni kokno uansugwi bubagra chini je candidate chongmani, chini joto candidates rokno ang congratulation janago, khakchangma tei hamjakmung yapharo. Norok bubagrani je dagamani samung, abono norok khari tangano. Chini Tiprasarokni future ni kokno uansugwi norok samung khlaiano. 28 jona chini Tipra Motha Party ni je candidate chongjak kha, abo bebakno chini bubagrani choice, hai khe bubagrani saijak chini adong. Tripura o kwbangma chini warriors bubagrano hamjaknai, bubagrani bagwi sal thwkyawi sal brum brumno samung khlai tongnai, omo hai leader kwbangma tongo chini bubagrani logi o. Phiyaba seat le joto 28 ta se ba. Chini bubagra hinwi ba sabno ticket rinai, sabno riya. Abo bobo jotono rinai muchungjago. Jodi no 1000 ta seat tongkha, bo 1000 ta phano rikhamung hai se. Tei chini bubagra je aswk democracy babe jotono kok sawi, jotoni khano supungnani bo muchungjago. Hai phano seat le joto 28 ta se ba, 28 jonani bumung bubagrani je uansuk twino abo khlaijak kha. Khe bubagrano to khulumung yapharo, bubagra nwng tongmani bagwino chini Tiprasarok tini wngswk jagao sokpaikha. Thinango teibo kuchuk sakao sogwinai asa khaio. Chwng Tripurani joto lukurokno chini Tipra Mothani wngwi ang khakchangma tei hamjakmung yaphar horo. Norokni uansukmani moteno, norokni samani moteno bubagra kunu rajnoitik bodol bai alliance o thangliya. Karon chini thinangni kokno uansugwi, chini bwsa bwtwi busukni kokno uansugwino bubagra kebo bai alliance o thangliya. Khe tabuk 12 tarik norokni ashirbad, norokni hamari chini bubagrani yapri kwrak khlainai, abo chwng jotono sai mano. Haini bagwi joto lukurokno khulumwi koijao, uansugwi bujiwi chwng 12 tarigo vote ma rilainai. Gonotontroni raidao ba chwng vote ni bisingtwino chwng dopha hamkrai ma khainai. Kunu khaina kwrwi, chwng baidhyo, karon Tripura o rajtontro kwrwi, chwng abo jotono sai mano. 184 jona raja chai thangkha, chini Tiprasarokno rule khailangkha, amswk bosor. Chini Tiprasa bo chwng rule khainani rwngo. Abono proman, abo itihas sao. Laibuma sao Tripurani. Khe aboni bagwi chwng Tiprasarokbo thinango, teisa o Tripura o chwng chini bubagrani bisingtwi chwng rule khaimannai, abo chwng saimano. Kintu kwbangma lukurok ticket maya wngwi bodol swlaimani rok chwng nukjago. Hwnkhe bubagra kha sajago omo hai rok nukha, hwnkhe je chini warriors rok, chini dophani bagwi samung khlainai leaders rok, jodi omo hai khe bubagra no yakarwi thangkha hwnkhe bobo kha sajago. Kintu amo bai effect to kunu wngya do. Chini lukurok jotono sawi mano je amo bai kunu effect wngya. Wngya phano je borokno leader swnamkha bubagra, o leaders rok tini jodi omo hai khe bubagrano yakarwi jatiyo rajnoitik bodolo baharkha hwnkhe abo chini Tiprasarokni thinangni bagwi abo kaham wngwi manya, abo chwng jotono sawi mano. Hwnkhe kwbangma borok rok, mane chwngno phone khaikha, tangwi local candidate riya, local candidate hwnkhe kaham. Chwng local candidate bo ri naikha bubagra 2021 ni simi. Kwbangma local candidate tini Tipra Motha yakarwi kubuni rajnoitik bodolo thangwi tongma bo chwng nukha bwle. Hwnkhe local, local ya, abo important ya. Important hwnkhe Chini thinangno chwng bahai khe kwrak khai narwknai. Chini laibumano chwng bahai khe kwrak khai narwknai, amo se chini uansukmung wngna nangnai. Khe je bororokno tini bubagra ticket rikha, amo bai je ticket maya wngwi thanai, borok bo bwkha koinani kok ya, bwkha thwinani kok ya. Karon bubagra je babe uansugwi samung khai tongo, abo chini lukurok bujina nango. Hwnkhe chini lukurok jothesto bujo, jothesto bubagrani logio chwng jotono sai mano. Leader khoroksa khoroknwi ayang uyang wngnaino, baksa rang puisa nangjago family o, baksa wngkha power nango, ticket nango, hinma bai kwbangma rajniti bodol rogo thanglainai. Future bo thangnai, thinango bo teibo thangnai hinwi chwng khwnawi tongo. Thangthung chwng kunu wngjakya, bubagra bo kunu wngjakya, effect party o kunu din kwlaiya. Kintu bwkha khamjago ta chini bubagra, kha khamjago je omo hai khe dophani bagwi samung khaina hinwi chini bubagra kwbangma lukurokno ticket rikha, EM wngkha, MDC wngkha, hwnkhe MLA, chwng tini minister wngjak, kintu omo pod rok abo bebakno temporary se, even chwng o swngcharo joto se temporary. Hai phano chini o swngcharo joto dophanino borok nijini hao niji rule khainani muchungo, kintu chwng tini nijini hao tongwino chwng nijini rule kwrwi kha wngmano, chwng phirogwi tubuna bagwi se chini bubagra chini samo phaijak. O jorao chwng joto Tiprasarok thansa khe bubagrano logi rithai. Jesa rajnoitik bodol phan khai tongra thung, tamo Congress, tamo CPM, tamo BJP, tamo kwbangma rajnoitik bodol tongwi tong mano. Kintu tabuk chwng rajniti no torjaknani jora ya. Tabuk chwng dophano, chini bwsa bwtwirokni bobisotni kokno torjaknani jora se. Hwnkhe chwng nukha jara ticket mayani bising rogo kwbangma bwkharok dukho nangjakha. Kintu ang tini live o norokni bwswkango sanani muchungo, belai khe proud wngo je chini borom gwnang Rajesh Tripura, chini borom gwnang Suhel Debbarma. Naidi, borok miya horo live khai, mane borok sakha. Borok omono proman khaikha je rajniti ni post kotor ya. Rajniti o montri, EM, MLA kotor ya. Miya bubagra borok khoroknwi running EM ni ADC ni khe chwng montri no hinwi mano. Running montri no drop riwi koyekjona borok no chance rikha bubagra. Kintu omo bai te chini borom gwnang Rajesh Tripura bai borom gwnang Suhel Debbarma, ang bai te boni bwkha khamnani kok ya. Swrapsani bagwi kisisa jotono kaisa montri podo tongma ba kisisani bagwi hoito khao dukho nang mano. Kintu chwng 2-1 ghonta ni pore kheno chwng nukha borokni reaction social media ni bisingtwi miya nukha, angbo nukha. Mane jebabe borok niji baithangno bubagrano logi rinani hinwi sawi tongo. Kaomono chwng borokni aro chwngni swrwngthai kwbangma tongo. Chini jara siklarok, jara chakrarok jotono swrwngthai kwlaio. Borok cherai wngwi mano, borok hoito tabuk bachelor. Borokni thani chwng swrwngthai. Je tini borok ticket maya wng phano, montri tongtwtwi ticket maya wng phano, borok bubagrano khibiya, dophani bagwi samung khainai. Thinango bo, agi bo bubagra bai tongo, tabuk bo tongo, ulo bo tongnai hini borok social media o samani. Abono nugwi ang bo mane sakni buikhumung rok se bwchai thangbai sio. Mane aswk khe mane kha kuar, aswk khe chini siklarok aswk khe bubagrano hamjago. Aboni bagwi mane borok khoroknwino to ang mane horo phone ma khaikha. Khe borokno mane hambai bo ma yapharkha. Mane amtwi hai leader chwng nango. Khe bubagra bo belai kheno mane borokno nugwi belai kheno kha mane khamjakha. Hwnkhe thinango tamba, thinang to post yable, thinang to chini bwsa bwtwi, chini Tiprani, Tiprasarokni, o hani malikrokni bobisotno twi se chwng to uansugwi samung khai tongo. Hwnkhe chwng tini Suhel tei Rajeshno sara Tripurani lukurokno tini nukbaikha je post kotor ya, postno torjakya, chwng dophano torjakmani chwng borokni bisingtwi chwng nugwi mankha. Khe borokno ani hwnkhe ang kha bai mane ekdom pura bwkha bisingni, bwkha kuthukni hoite ang borokno belai belai khe hambai ma rio je norokni kha amswk khe kuar, norokni aswk khe bubagrano swmai rijak hai khe tini samung khai tongmani bagwi. Norok tabukbo thansa khai samung khainani muchungjago. Hwnkhe jara jara ticket mannai norok to samung khaidino. Phiya jara maya wngwi kha o dukho nang tongnai norokno bo ang koinani muchungo. Karon post tei ticket ni je limited only 28 ta. Hwnkhe o 28 ta ba sabno bo bubagra hini aswk ri manjana ba. Hwnkhe abono chwng buji thai kwlaio jara leaders chwng jara warriors rok je chwng bubagrani bagwi bo, bubagrani bisingo bo aswk possible ya je joto borokno ticket rinani. Same assembly o bo amo haino. Chwng tobo phano bubagrani logi tonglaijao, jara ticket maya wng thong phano. Kwbangma lukurok, kwbangma leaders rok, chini warriors rok ticket asajak tongmani, ticket manya wngwi kwbangma mane khao dukho rok nangjago, kablaio. Kintu abo swrapsani bagwi se. Kintu chwng 2-3 ghonta pore kheno chwng uansugo je chwng ticket mayani bagwi uansugwi, ticket mayani bagwi muktwi khiklai kunu lab kwrwi. Chwng dophani bagwi se chwng muktwi ma khiklainai. Chini bubagrani yapirino kwrak khlainani bagwi samung khaina bagwi se chwng muktwi ma khiklainai. Ticket maya bai chwng muktwi khiklai chini dopha hamya abo, mane hamnani phaiching thangya abo chwng sai mano. Hwnkhe abono chwng swrwngthai chini takhuk Suhel, takhuk Rajesh, jebabe chini dophani bagwi, chini samung khainani bagwi committed, amoni bagwi chwng borokno joto haphari, joto Tiprasarokno chwng borokno hambai rilaino je omo hai khe bwswkangni salo bo tei bubagrani bagwi samung tangnai hwnwi sanairokno. Tei babai sidi khe chwng nugo je ticket maya hinwi chwng kubuni rajnitik bodolo bahar manni rokbo chwng nugo. To hoito phainai salo teibo amtwi wngwi phano mano, kintu amo bai chini bubagrani yapri heleng glak hai se. Sudu hoito bini khao kosto nangwi mano, dukho nangwi mano je ang aswk warriors kaham kaham leaders swnam bai mani, tini power hai khe ba position manwi sak sak torjagwi thangbai kha, hwnkhe bubagrano patta riliya, omo hai rok hwnkhe bo kisa dukho nangjago. Hai bini dukho nangjakma bo salsa salnwi hwnkhe abo kintu abo recovery wngwi thango. Hwnkhe chwng tini nukha, tini to 25 tarik last date, joto jara chini Tipra Mothani ticket mannai rok, norok tini last date ba kaham kwrwng khai nomination paper submit khailai di. Bubagrani yapri teibo kwrak nani digi thangwi tongo. Ang mono koinani muchungo, appeal khainani muchungo, Tripura hani joto Tiprasa lukurokno, o hani malikrokno, norok uansugwi, bujiwi, sujiwi taklaini chongmario vote ridi. Karon o jagao sudu rajnitikni bisoi ya, o jagao sudu politics khainani kok ya. Chwng o jagao chwng srai srai nukjago, chini o dopha bahai khe hamnani, bahai khe mwthangjaknani, adigini bo chwng ma uansukthai. Tei kaisa point ang norokno add khai sanani muchungo, tini live jehetu borok kwbangma nai tongo ba. Chini bubagrani uansukma hwnkhe kuthuk uansukmani, bo uansugo o hani malik chwng, o hani original Tiprasa, chwng kungthai bararok o hani malik. Khe o hani malik wngphano tabukbo chini thani jara chini kamio tongnairok, Sixth Schedule area o tongnairok, borokni thani chini kaisa proman potro chini thani kwrwi. Tam proman potro hwnkhe chwng je hao tongwi tongo, je hao chwng tini nok tangjak, bari khaijak, chini kwbangma rubber bagan, segun bagan, omo hai jagarok chini Tiprasani tongo. Kintu keboni thani jagani je porcha, eba o jaga je ani registration khaijak, o abo chini thani, chini Tiprasarokni thani kwrwi. Khe abono swnam rinani bagwi chini o hani malik, o hano allotment hai khe chwngno o hani kaisa laibuma swnamnani bagwi, o hani malik swnamnani bagwino bubagra chini Tiprasarokno kaisa proman potro phunuknani bagwino bubagra kuthuk khe uansugwi central government bai chukti khaiwi chini Tiprasarokno o hani malik swnamnani abo bini uansukmung tongo. Obo kunu jati, kunu dhormoni, kunu keboni birudde ya. Chwng je jagao tong tongo, a jagano simino chwngno at least chini swnamnani. Amo phano chwng ma khaigranai. Karon sabole saimanba, agami 70 bochoro tei 70 bochorni yagulo, chwng modern wngte wngte chwng chini Tiprasarokni to kagoj potro kwrwi. Hinkhe jodi sorkari aphuru bo sorkar bo phaino, sabo phaino, bo leader tongno, sabole saimanba tei 70 bochor pore. A jorao jodi chini Tiprasarokni kamio phaiwi, nini jagani, nwng to ono jagao nok tangwi tongo, tongma balokha, agi nini dadu song tongma, nini babu song tongkha, tabuk nwng tongo, nini bwsa bwtwi tongnai, nini busuk tongnai, nini thani kaisaswk proman potro to tong, hwnkhe chwng phunuk manya hwnkhe, aphuru norok o hani borok ya, norok kubuni hani borok se hinwi, norok Bangladesh ni se phaio hinwi hinjak phuru, chini bwsa bwtwi hai khe chini busurok aphuru chwngno tamo uansukno aborokno chwng uansuknani banta. Hwnkhe aborokno kuthuk khe uansugwino chini bubagra o hani malikrokno ha rinani, abono hino land right. O land right chwngno jeswk khe ba nango. Hwnkhe nwng democracy o hani odhikar mannani, land right mannani, direct funding ADC o mannani, abo thansa kwrwi khe chwng kunu dino kari tubui manya. Aboni bagwi bubagra thansa nangjago. Hwnkhe thansa hinphano jehetu democracy ba chwng je borok kwbang bono sason khaio. Hwnkhe bubagrani je uansukmani abo belai kheno kuthuk khe uansukjak, abono ang tini norokno srai srai khe ma sakha. Tei kaisa tagromdi chwng chini nogo bike, gari, auto kwbangmano tongo. Amoni khe chini thani registration tongo, karon paikha hwnkhe abo transport department ni hoite registration ma khaio, traffic bai romjaknani kirijago. Hwnkhe chwng police rok bai manjakha hwnkhe chini bike ni kagoj, gari ni kagoj chwng phunukdi hwnkhe ma phunuk laijago. Hwnkhe chini thani jehetu tongo chwng phunugwi mano. Hwnkhe je bike, je gari, je auto chwng bai matro 20-25 bosor se tongo. Amoni bagwi khe chini thani proman tongo, potro tongo. Kintu je manwi ha chwng bai sara jibon tongwi thangnai, chwng thwima pore bo chini bwsa bwtwi rok tongwi thangnai. Agi chini dadu song je nogo tongwi tongkha, a nok thaiono chini babu songbo tongkha, a nok thaiono chwngbo tongkha. Tabuk chwng o hano yakarmani yagulo chini bwsa bwtwi tongnai, chini bwsa bwtwi rokni pore chini busuk rok tongnai, chini busuk rokni pore chini bora rok tongnai. Hwnkhe a hani khe chini thani kaisa proman potro kwrwi, abo chwng uansuknani nango. Hwnkhe chwng o hani malik Tiprasa wngwi tini omo hai jwngjalo kwlaijak je nijini hao tongwino kaisa proman potro chini thani kwrwi. Amo belai kheno dukho, belai kheno uansukjaknai kok. Kintu chwng amorokno kebo aswk important rilaiya. Chwng sudu bike gari no se important rilaio, power politics no se, rang puisa no se chwng important rilaio. Kintu je manwi chwng bai o swngcharo chwng thamani yagulo phano chini bwsa bwtwi busurok tongwi thanai chini o ha, o ha no khe chwng importance rilaiya, chwng abo nukjagwi tongo. Phiya jara phatar hasteni phainai, jara Bangladesh ni rok phainai, tabuk Tripura o tongwi tongo, borokni thani khe chwng sai mano. Jotonino kagoj potro khlaijak. Karon borok sai mano hani bwswk mulyo, hani bwswk value, hani bwswk dam, abo borok kaham kheno sawi mano. Karon borok Bangladesh o satokjakmang, satokjakmang yang India o ma phaikha. Tangwi hinkhe borokni aro ha bongni registration tongphan se borok o kharwi oro bwswk kosto khe ma tongkha. Hinkhe aboni bagwi borok belai kheno hano mulyo rio. Borok tini o ha bongni yago khe, bongni je nokthai khajak tongmani, borok je kheto khai chamarok, bongni je bari khai chamarok, aboni bongni thani jotoni thanino bongni kagoj potro tongbaio. Sudu o hani malik chini thani khe chwng kwrwi. Hinkhe abono chwng bujinani nango, chini bubagra abono uansugwino o hani bwsarokno phaidi banche rina nangnai. O hani bwsarokno thinango chwng thwimani yagulobo o hao chwng kusung kusung tongwi thana nangnai o chini Tiprasarok. Abono uansugwino bubagra samung khai tongo. Chini Tiprasarok bolte chwng joto 19 dopha, tamo Riyang, tamo Chakma, tamo Jomatia, tamo Kaipeng, tamo Halam, tamo Koloi, tamo Molsom, tamo Debbarma, joto, chwng joto Tiprasa thansa khai bachanani nango. Abo chini bubagra samung khlai tongmani chwng nukjagwi tongo. Ga o jorao chwng phaidi, chini bubagrani je uansukmani, abono chwng uansuklaiano. Kwbangma borok ani o live video naiwi, chwng koyekta comment nailaino, norokni logi thwiya sak logi tongnai Rupendra. Okay, Rupendra belai kheno hambai. Debchandra Molsom, thik no sir, hambai Debchandra Molsom, Hampu Tiprasa, 22 to 25 Tipra Motha seat mannai, God bless you sir. 2028 o CM Bubagra, yes, Hampu Tiprasa nono belai kheno hambai, chwng ma chaitok lainai. Jodi chini Bubagrano chwng Chief Minister swnamnani hinkhe, chwng o 2026 o chwng 22 to 25 ta seat nango. Abo chini Hampu Tiprasa saka, oboisoi no nango. Hwnkhe aboni bagwi norok jotono jara live nai tongnai, norokno bo ang koinani muchungo. Chini Tiprasa rok je kwbangma rajnitik bodol khainai tongo, odhikar tongo khainani. Kintu hai hinphano chwng borokno ma bujok lainai, je amtwi khai chalaiya kho chini thinangni bagwi chwng ma uansuknai. Kwbangma borok kwbangma allegation tubui mano, kintu chini Bubagrani naharmung kaisano Tiprasani manthaio kunu compromise kwrwi. Abo chini Bubagra srai srai khe saui khna rikha. Usukangni live bo chwng nukha amo. Hwnkhe tabuk tei kaisa ang joto lukurokno omono koinani muchungo, chini Tipra Motha khainai warriors rokno bo ang omono koinani muchungo. Phaidi chwng kunu violence ya, kunu kebo bai walai, bulai, toklai, omo hai digi chwng thangyawi, kwchang totok tok khai peace khaiwi chwng bwswkangni salo chini dophani bagwi chwng samung ma khailainai. Kebo bai kunu walainani nangya, bebak Tiprasarokno Bubagrani logi tongo. Chwng election abo jitinai 100% chwng jotono saui mano. Haini bagwino chwng joto lukurokno omono koinani muchungo. Chwng thansa khe samung ma khainai. Auto rang rijak, auto ni bagwi jara jara rang rinai rok oboisoi mannai, kintu tabuk election model code of conduct o kunu sorkari sujog subida rinani abo sep sap riwi maya, karon election code of conduct o hwnkhe chwng joto borokno, even chwng sorkari gari rok bo chwng ma kaya, abo jotono sai manani nango. Hwnkhe election ni pore oboisoi chini Bubagra, chini Tiprasarokni bagwi, chini ha no bade bo jeta sorkari babe subida mano, amorok bebakni rinani bagwi chaitogwi tongo. Kwbangma bill ADC hoite pass khaiwi governor ni thani rohorjak, aborok twrwk twrwk jotono wngnai. Chwng nukha bwle chini Bubagra tongma bagwino tini VC election ni bagwi High Court o case khaikha. High Court o chwng chari maliyani bagwi Supreme Court o case ma khaikha. Bubagrani nijini baithangni rang khibiwi bo tini Supreme Court o case khaimani bagwino tini ADC ni je general election obo bo jorao ma khaikha. Kintu village election 2016 o wngma se, aboni pore VC election khlaijakliya. Aboni bagwi Bubagra chini Tiprasarokni je constitutional rights je tongmani, constitution chwngno je odhikar ri tongmani, aboni bagwi chini Bubagra fight khaimani bagwino tini ADC ni VC election May mas ni bising pairidi hinwi Supreme Court bai sahorjak, hwnkhe oboisoi May ni bisingono chini VC election bo khlaijaknai. Hwnkhe abo bebakno credit Bubagrano chwng mario, hwnkhe Bubagrano teisa haino hai thank you Bubagra, you have done so many things for our Tiprasa. So, we, the people of Tripura, as a Tiprasa, we always with you, Bubagra. Bubagra, हम लोग सब आपके साथ है, आप चिंता मत कीजिए, हम लोग जीतेगा। Chwng jesa khe phano kwplai wngnai, abo chwng sai man tongo. Karon Tiprasa, 90% Tiprasa chini Bubagrani logio tongo. Khe phaidi norokbo jotono changori khawi o 16-17 din chini Bubagrani kokno chwng pirlainai, chini Bubagrani bagwi chwng surilainai, jara Christian borok church ro chwng ma surilainai, jara Hindu mondiro thangwi chwng Bubagrani bagwi ma khulumlainai, jara Buddhist borok Buddha mondiro thangwi chini Bubagrani bagwi chwng ma khulumlainai, khe jara Muslim borok bo borokni thangwi, masjid o thangwi borok bo khulumlainai Bubagrani bagwi. Khe omo hai chwng nugwi tongo. Tabuk kubuni dopha, hai khe ba chini wanjwi dopha hinjaknai rok phano to Bubagrano logi rinani bagwi ready wnglaijak. Karon borok bo saui mano, Tripura o borok oro tongwi ma tongphaimani, abo totally chini Tiprasa rokni hamkrai hai khe Tiprasarokni chubachu tongma bagwino borok bo tini o jagao tongnani jaga manphaikha, tongkha. Hwnkhe baksa jara bujinairok borok bo chwngno help khainani bagwi ready. Hwnkhe jara bujiyarok sudu selfish nijini baithangni bagwi simi uansuknai borokni bisingo kwbangmano tongo. Hwnkhe borok support khaiya phano jara bujinai borok support khai tongo. শঙ্কর শীল দাদা, আপনার কথা বুঝতে বাংলা, sir, baksa ticket ni bagwi kha koinai rokno tamo sana muchung nwng, UB Tripura. Ang bo taisingono sai paikha, jara ticket maya rok norok kunu ta uanadi, chini Tiprasa bwtwi khe mwthangjaknai, amno se uansukdi. Hwnkhe chini takhuk ni Suhel tei takhuk Rajesh ni amo to norok nuno nuk khna je borok bwswk bwkha kuar khe bubagrano logi ri tong. Asa khaio, jara ticket mannai borok bo khusi, jara ticket maya borok bo chini jara ticket manjak rokni bagwi samung khainai thansa ni bagwi bubagrani yapri no rak rina bagwi. Abo ang 100% poito khlaio norokno phaidi, chwng bwskangni 12 tarik dakti dakti no phungo bachaui chini bubagrani yapri no rak rina bagwi, chini Tiprasa dophano mwthangnani bagwi, chini bwsa bwtwi busukrokni bobisotni kokno uansugwi chwng 10,000, 20,000 rang bai chini bwsa bwtwirokni bobisotno phalwi maya. A kokno chwng uansuk laiwi bwskangni salo bubagrani chongjak chini candidate rokno chwng kwbang vote bai kwplai khlaiwi chini khorangno kendro sorkaro teibo sogriwi chini Tiprasarokni hamkraini lama chwng swnam lainai. Jotono hambai, jara live nai tongnai ani rangchakni maya gwnang takhuk bukhuk okra chakrarokno khulumung yapharo. Chwng thansa ma tonglainai, thansa tongkha hwnkhe jotono sombhob. Chwng jodi divide and rule o khlaijak kha hwnkhe chwng teibo birman mannani dige thangwi tongo. Hwnkhe abono birman manmang manmang chwng selekha, khe chwng tei birman mannani muchung liya. Karon chini mani kok, Kokborokno poronto chwng chini Ingraji bai chwng jehetu swio, omorok poronto chwngno rijakya wngwi tongo. Aboni bagwi chwng kunu rajnoitik dol bai alliance wngliya, chwng saichungno ekebare independent chwng chini Tipra Motha simino chwng bacha laikha. Tabuk totally lukurokni thani chini bubagra ni yapri no bwswk rak rinani abo totally nongni thani yapharjak. Hwnkhe nongni phan, nongni chubachu, nongni hamari, nongni asirbad bebak no bubagrani logi tongkha hwnkhe salsa o hao haino hai chini Tiprasa chwng rule khaipinai, chwng bubagrano mukhyamantri swnamnani hwnkhe o 2026 ni ADC election, hwnkhe ADC chongmari o belai kheno important. Khe phaidi chwng joto pal mililaiwi bubagrano waisa chwng jesa khe phano chief minister swnamwi bwswkango chini o hani malik chwng swnamlainai tei o hani odhikar chini thani sokpainai. Hwnkhe twisa haino hai belai belai kheno hambai norok joto ani live nai tongmani bagwi. Hwnkhe je comment khaina to khaikheno joto share khaibaidi, jate chini lukurokni thani up to grassroot level jora twi chini o kok pirmungrok sogwi tong, abono ang norokno koinai share khaiwi chini lukurokno sai mani baidi. Khe jotono twisa hambai, khulumbai khe, kaham kwrwng tongbaidi, 12 tarikni bagwi jotono ready tongbaidi, chini bubagrano yapri yak rak rina bagwi. Bubagra ayuk lokthung, I love you bubagra.